Ekipa husi Ajénsia Notisioza Timor-Leste Institutu Públiku Tatoli IP, hamutuk ho ekipa Fraternidade Umana husi Palásiu Prezidente Repúblika, kinta ohin hala'o enkontru daruak ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, kona-ba realizasaun programa Tatoli Hakbesik ne'ebé sei realiza iha loron 26 fulan Juñu tinan 2026, ho oradór prinsipál mak Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei ko'alia kona-ba fraternidade umana. Vise-Prezidente Tatoli IP ba Asuntu Administrasaun no Finansa, Madalena Pereira Carlos, nu'udar koordenadór ba programa Tatoli Hakbesik informa, programa Tatoli Hakbesik ba iha munisípiu nu'udar programa prioridade husi média estatál Tatoli IP, ne'ebé antes ne'e realiza ona iha postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, iha tinan 2025, ho oradór prinsipál mak Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tatoli iha nia programa ne'e espesiál naran Hakbesik iha munisípiu. Entaun, primeiru target ami halo Maubisse tinan kotuk, tinan ne'e atu halo ne'e iha 23 de março liubá, ami hasoru ona Exelénsia Prezidente Autoridade, katak ami sei lori mós Prezidente Repúblika mai ko'alia ba iha programa Hakbesik iha ne'e. Entaun, tanba hein desizaun husi ne'ebá, seidauk hetan, maibé semana kotuk Prezidente Repúblika deside katak 25 nia viajen ba Oekusi, 26 atu halo diálogu, tuir Hakbesik programa Tatoli nian. Tanba ida-ne'e maka ami ansi lalais, ami hamutuk kompostu husi ekipa rua, Tatoli ho Fraternidade Umana, tanba Prezidente mai ne'e foka liu ba Fraternidade Umana, tanba ne'e mak ami presiza ho haksolok iha envolvimentu husi povu, não só komu husi ita-nia maluk husi rai sorin. Ne'ebé Prezidente mai dia 26 ne'e, ami mai 25 to'o ne'e, mai ohin ne'e preparasaun téknika fatin tolu. RAEOA hanesan uma-na'in, tuan rumah, ne'ebé host, Fraternidade Umana hanesan lori Prezidente, dan Tatoli hanesan yang punya program. Tatoli mak iha programa Hakbesik, lori mai prepara, buat hotu la'o di'ak, espera katak dia 25 Prezidente mai. I 26 maka halo diálogu ne'e. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Administrasaun no Finansa, Salvador da Cruz, reprezenta Prezidente Autoridade RAEOA, promete sei garante preparasaun ba atividade prinsipál tolu ho másima, hodi preparasaun simu Prezidente Repúblika, konvida bainaka sira husi NTT, no koordena ho autoridade lokál, relijioza, inklui entidade relevante sira iha Oekusi atu asiste direta programa Tatoli Hakbesik ne'e. Husi ekipa ohin, ho ko'alia ba diálogu Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ho povu, liuliu mós ita-nia maluk sira ne'ebé agora iha NTT ne'ebá ne'e. Ne'e ita sei vizita sira, inklui mós autoridade parte NTT nian, liu husi Kefemananu, Atambua, Belu ninian, i mós parte Kupang nian. Nune'e ita be sira mós bele partisipa iha diálogu ne'e. Relasaun ita-nia maluk sira mós, timoroan sira ne'ebé iha NTT, nune'e mós sira mós bele partisipa iha diálogu ne'e. Ne'e mak importante mai ita. Nune'e ita ba oin ita bele kria ita-nia relasaun di'ak ho ita-nia maluk sira parte sorin. Parte rai-laran, ne'e klaru karik husi ita-nia komponente sira entidade hotu. Inklui ita-nia lia-na'in sira, parte relijiozu nian, partidus polítikus, ne'e ita konvida kompletu. Nune'e bele partisipa iha diálogu ne'e ho másimu, ne'e importante mai ita. Ne'e parte hotu tenke ita konvida. Entretantu, implementasaun programa Tatoli Hakbesik iha RAEOA ne'e, nia objetivu mak hametin konfiansa entre povu no Estadu, promove pás, diplomasia no defende direitu ba ema hotu, no rezultadu esperadu husi programa referidu iha RAEOA ne'e mak hametin relasaun Estadu ho povu, fó espasu atu kria konfiansa, solidariedade no fraternidade umana, inklui valoriza diversidade kulturál no sosiál RAEOA. Programa ne'e fó espasu atu fó apresiasaun ba kultura no identidade komunidade hanesan parte esensiál ba unidade nasionál.